var yani şişelerde. Bak. Allah. Deprem oluyor, deprem oluyor. Çok büyük deprem oluyor. İşi yapabilmek için. Sevgili seyirciler, canlı yayında yine deprem oldu. Çok şiddet. Allahu Ekber. Yani çok korkunç tabii. Daha öncesinde böyle bu kadar büyük bir depreme denk gelmemiştim. Allah'tan açık alandaydık. Herhangi bir yanımızda, yöremizde bina yoktu. O yüzden daha güvende hissedebildik.